salah seorang peserta pemilu 2024 wayah kegiatan menjinguki wan bersilaturahmi lawan warga di Jalan Tembus Mantuil Basirih Tengah, RT 21 RW 2, Kelurahan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan, jelang kemarian Selasa 19 Desember 2023, dikejutkan dengan adanya habar bila salah satu warga di kawasan tersebut nang sakit. Peserta pemilu 2024 Abdul Muiz wayah kegiatan menjinguki wan bersilaturahmi lawan warga di Jalan Tembus Mantuil Basirih Tengah, RT 21 RW 2, Kelurahan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan, jelang kemarian Selasa 19 Desember 2023, dikejutkan dengan adanya habar bila salah satu dari warga di kawasan tersebut nang sakit. Abdul Muiz atau bisa dikiau Haji Mumu ini pun langsung mendatangi rumah warga tersebut. Abdul Muiz pun meminta agar keluarga si sakit untuk sesegeranya membawa ke dokter nang telah disiapkannya secara gratis melalui program Jamkesmu nang telah berjalan hampir 15 tahun. Dokter Fajar itu nah, nah, itu, nah. Apa kayak kampungnya tadi kan? Anu, Jamkesmu itu nah, manfaatkan pian. Ada juga sih di Karena itu sampean sepubat lah ke dokter ya lo, jangan ke dokter mantri-mantri, ke dokter aja. Rumah sakit. Bawa ke dokter kita. Nah, Oke, oke. Nang sehat semua ya lah. Oke, oke. Tapi pian duduk sepeda motor kawa ya lah. Oh, iya, iya, oke, oke. Lah, lah. Iya, iya. Iya, iya. Oke, oke. Abdul Muiz jua menjinguki saseorang pemuda nang mengalami sakit nang rumahnya sangat berdekatan dengan rumah warga nang sebelumnya dijingukinya. Abdul Muiz meminta pula pada mama pemuda tersebut untuk memanfaatkan program Jamkesmu nang telah dijalankannya. Apinya tuh pang dia ada anu jua. Anu modelnya apa sih yo? Darahnya tuh sumbat ya anunya. Oh, udah. Nggih. Jadi sudah berapa tahun ading ini, Bi? Sudah pakai 2 tahun sudahnya. 2 tahun aja nih lah, 2 tahun lah. Hanya 2 tahun aja kejadiannya. Oh. Asalnya kenapa, Bu? Gugur kah? Ya, anu tuh pang bakas gugur jua ya, tapi diurut jua pang pas ini anunya pas karena kejang nang Panas, kepanasan. Ada panas jua. Ada jua. Tapaluh aja kejangnya. Oh. Kalau dingin aja kejang. Kada panas lah. Kada. Apa pian harapakan, Bu, kalau kedatangan Pak Haji ini sebagai anggota dewan? Mudahan sidin anu aja tah. Anu jua. Nggih. Tah anu jua terpilih tah mudahan. Nggih, nggih, amin, amin. Nggih. Jadi bisa menolong ini lah. Insyaallah, Pak. Nggih lah. Kada cukup sampai di situ, Abdul Muiz jua melihat jalan nang menuju ke rumah guru mengaji nang rusak parah. Bila banyu pasang, kakanakan nang handak mengaji pun menjadi kesulitan menuju ke rumah tersebut. Kita sekarang berada di RT 21. Mailangi bapak itu nah sidin stroke. Jadi stroke itu artinya kada kawa bejalan. Kawa jua berdiri nang kaitu sidin lah. Cuma bejalan itu kada kawa gitu nah. Ringkot. Nah, jadi kami datang sini artinya sidin ni gawian kadada apa kadada han. Ya Allah. Jadi kita ilangi. Yang kedua itu masalah jalan nih. Kada panjang kada, cuma 80 meter. Lah 80 meter lah. Ya 20 ada pengalaman. Nah, kurang lebih 50 meter. Ini rencana kita gawiakan tahun 2024. Mudah-mudahan pemerintah memperhatikan seperti ini nah. Ini kota Banjarmasin, bukan desa tapi kota Banjarmasin. Harus kita baiki. Nah itu. Sip. Aminah, saseorang warga, wayah takuni Prima TV, berharap segala keluhan yang telah disampaikan bisa terpenuhi, salah satunya terkait dengan abahnya yang mengalami stroke ringan ini nantinya bisa terlayani dengan program Jamkesmu. Aminah jua berharap jalan menuju ke rumahnya nantinya akan mendapatkan perbaikan lantaran kasihan dengan kakanakan yang handak belajar mengaji ke rumahnya. Harapannya tuh mudahan dikabulkan pang. Jadi apa maksudnya permintaan pian apa? Permintaan tadi kan abah tadi lo sakit, kayak tuh jalanan, jalanan yang licak tadi gasan kakanakan mengajian tadi. Nggih. Supaya sidin tuh sejahtera kayak itu nah. Ada yang menjamin kan istilahnya tuh biar sedikit. Itu. Penting ada jalan diperbaiki pula, ada tadi lah. Nah, tapi sidin WC gin kadada jua pian. Oh. Nah, tadi kada ingat di mana itu sidin lah. Jadi ada WC kadada jua, jalan anu jua lah. Nggih. Pun? Nggih. Oh, jadi yang jelas harapan pian minta Ya, minta mudahan dikabulakan. Dikabulakan. Ya, nggih. Peserta pemilu 2024 Abdul Muiz menyatakan sangat prihatin dengan kedua warga tersebut sehingga akan secepatnya untuk membawa dokter mengobatinya secara gratis. Terkait dengan jalan yang rusak, menurut anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini akan mengusulkan perbaikannya di tahun 2024 mendatang. Tadi kan pian sempat mendatangi orang tuh, itu apa yang untuk langkah selanjutnya, Pak? Untuk langkah selanjutnya kita akan, pertama ingin membawa dokter ke rumah sidin karena sidin nggak bisa berjalan, sama yang satunya tadi yang lumpuh jua. Insya Allah secepatnya hari Minggu kapan kita akan datang ke rumahnya untuk mengobati beliau. Paling kada kita memberi obat. Yang kedua, kita hari ini mengadakan masalah jalan, Bang, Pak Haji. Masalah jalan, insya Allah tahun 2024 ini kita usulkan.